Дукха вежарий дӀабойла-кх. Дукха вежарий. Соьца хьаж дина, цӀа ваханчул тӀаьхьа кхо-биъ бутт балале велла цхьаъ. Цхьаъ соьца мархи баттахь, цхьаьна сурт даккха, тамаш сурт даьккхина дӀавахана, цхьаъ дукха вевзаш авари йина велла. Цхьаъ иштта больницехь дог сецна велла. Дац-кх уьш, цундела дуьнен чохь вай дехачу хенахь, суна лууш стаг хӀун ду, ахь хӀинццехь дуьйна вай денош, вай дагара денош, вай хан ягар ца йой, и пайдехь вай ца йогӀуьйтий, цхьа нахана дицдала дӀадойр ду-кх вай. Хила а хилла, я хьайна, я хьайн къомана, я умматана цхьа а пайде а воцуш, дуьнен чу ваха а ваьхна, мотт ца хууш хьайбанаш дац, даха а дӀадолу-кх уьш, цхьа хан йоккхуш. Иштта вай хила йиш йолуш ма дац, вайн бух тӀехь цхьа пайдехь долу цхьа бух хӀума дита деза вай. Цхьа нахана и стаг веллачул тӀаьхьа Дела ма дика стаг вара-кх иза. Бусалба вежаршна, бусалба нахана сагатдеш вара-кх, цаьрга хьожуш вара-кх аьлла, хьуна тоьшалла дан, цхьа агӀо йита еза аьлла хета суна. Нахана бале а ваьлла, къинош хьаьжча, Ӏеса а волуш, веллачул тӀаьхьа хьуна цхьа а тоьшалла дан а ца хӀуттуш, иштта дахар вай дӀадахьа йиш йолуш дац шуна, вежарий. Цундела Ӏеламнаха олуш хилла, дахар муха ду хаьий шуна, вай доьшуш долу синош дац, са доккху вай, хӀора ахь са массо а доккху, хьан дахар кӀезиглуш ду шуна олуш хилла бах цара. ТӀаккха и синош дац, хьараман тӀехь, АллахӀ реза воцучу хӀуман тӀехь дӀа ма дахийта олуш хилла бах. Цундела сахьабичо дийцина, массо а хьахдо аса дийцар. Ӏабдулла ибн Джахьш бохуш цхьа сахьаби хилла, цо аьлла, Ухьуд гӀазот, кечамаш беш хилла-кх уьш Ухьуд гӀазотан. Керстанах, мушрикнах хьа а баьхна, шайга эскарш дӀа а хӀиттина, хӀорш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн эскарш дӀа а хӀиттош бохкуш хилла. ТӀаккха шен уллехь болу накъосташка аьлла-кх цуьнца, вай цхьаьна Ӏаш, вай вовшах аьлча муха хир дара? «Я къавм, ала надӀу Аллах», аьлла, хӀей къам, Деле доӀа дан ца до вай аьлла? ДоӀа дан дагахь дан а дац вай аьлла? Вай хӀинца, вай тоьлий ца хаьа, я оьший ца хаьа, вайх дийна мила юьсу ца хаьа, дӀа мила кхелха а ца хаьа. ХӀинца вай цхьаьна ду, вай цул тӀаьхьа вай хӀинца цхьаьна долла, вай кхин вовшах ца кхета йиш ю шуна аьлла боху цо. И аьлча Ӏабдулла, радияллаху анху, Ӏабдулла ибн Джахьш и аьлча, СаӀд ибн Аби Ваккъас ши куьг хьаладахийтина доӀа дира бах. «اللهم لقني غدا رجلا شديد بأسه شديد حرب». Я АллахӀ, кхана цхьа чӀогӀа оьгӀазвахана а волуш, чӀогӀа буьрса а волуш, чӀогӀа летташ волуш мостагӀа дуьхьал кхийтийтахьа шен кхана тӀом болабеллачу хенахь. Со цунца леттар волуш, и соьх леттар волуш, оша чучча тхойша гӀур волуш, тӀаккха суна цунна тӀехь толам лохьа аьлла бах цо. Бусалба нахана цу стагана зе ца дайта. Бусалба нахана гӀо деш ву-кх и, вуй, шен дагахь бусалба нахана, бусалба нах цунна ца байийта. ТӀаккха ял езаш хилла-кх цунна. Керстаге, и керстаг вийна бусалба стаге, Делан новкъахь, уьш цхьана жоьжахати чохь вовшахкхетар вац аьлла. Цу доӀа ла а доьгӀна, Ӏабдулла ибн Джахьша доӀа дира бах, радияллаху анху. Я АллахӀ, иштта дуьхьал мостагӀа дуьхьал кхийтича шена, дуьхьал кхаьччу хенахь, цуьнга со дӀакхалвайтахьа, элира бах цунна. Сан дакъа эрча даккхийтахьа цуьнга аьлла. Уггар везаниг ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан новкъа шен дегӀаций, даьхниций ара а ваьлла, юха ца веанарг аьлла. Сан дакъа эрча даккхийтахьа цуьнга аьлла бах цунна. Ва хӀун дан валла, хӀун деш лахь иза аьлча. Иштта къематдийнахь АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ву ша, дӀахӀоьттича цо эр ду шега. ХӀун хилла хьуна, хӀун деш хилла хьуна ша дерг аьлла, Делан новкъа дӀакхелхина ша, дӀа ма кхалхара, дӀакхелхачу дийнахь ма хиллара гӀовттор болуш бу-кх уьш. И шайн цӀеш оьхуш, я цӀий хьожа а йолуш, пайхамарс мо аьлла, шайн эттӀа болуш, чевнаш царна гӀовттор болуш бу-кх. Кхин ша цхьа уггар чӀогӀа цхьа дакъаза ваьлла АллахӀна хьалха хӀотталуш хилла-кх цунна. ХӀун деш хилла хьуна ша дерг аьлча, ша эр ду-кх хьан дуьхьа, хьан элчан дуьхьа, хьан элча ларвеш, хьан дош хьалаайдеш веана-кх ша аьлла. АллахӀан дуьхьа дин ша цхьа хӀума эцна, АллахӀан дуьхьа ваха лууш хилла-кх. Къематдийнахь хӀара дин лардан гӀерташ аса хӀун дира ахь аьлча, хӀара дира ша аьлла, цхьа жоп хир дара-кх шен боху хилла цунна. Цунна вай хӀораммо хатта деза. АллахӀан дуьхьал дӀадахча хӀинца ойла йича вай, хӀун эцна доьлхуш ду вай? ХӀара ду аьлла цхьа Ӏамал юй вай, даггара Делан дуьхьа яийна. ХӀара бахьана долуш ша, АллахӀа суна къиношна гечдийр ду, хӀара бахьана долуш ша ялсамани чу вуьгур ву-кх цо аьлла, сатесна цхьа билгалъяьккхина цхьа Ӏамал юй те вай хӀоранна, яц те аьлла, вай ойла ян еза. Кхин хӀума ойла ян еза. Делан цӀа АллахӀ хьалха дӀахӀоьттича, сан ламазаш ша де кхочуш хир дуй те, цӀена дуй те сан дас аьлла. Арканаш, важиб дерг, суннат дерг лардеш вуй те со, сан хенахь деш вуй те. Ламаз къобал хир дуй те сан. ХӀара къобал хилчий бен, кхин дӀайолу Ӏамал шига АллахӀ хьожур волуш ма вац. ТӀаккха аса марха дагга нийса кхобуш дуй те, нийят цӀена дуй те аса Ӏибадат дечу хенахь. Ширк, рия дуй те юкъа догӀуш. Аса Ӏамал, сан еш Ӏамал юкъа цхьа ширк дуй те хьакхалуш. Дац те. Цунна сагатдеш хила деза вай. «ويؤتون ما أمر الله به وقلوبهم وجلة», аят. АллахӀ боху кхочуш а деш, цул тӀаьхьа дегнаш сагатдеш ду церан аьлла. Сагат хӀунда ду цара Ӏайшас хаьттинчу хенахь? И Ӏамал йина, Ӏамал ца яр бахьана долуш ду иза, Ӏамал Аьлча, Ӏамал ца йича-м иштта хир дацара, ша шена йолу Ӏамал къобал ца хиларна кхоьруш сагатдеш бу уьш аьлла. Иштта хуьлуш ла Делах кхоьруш болу лайш. Шен Ӏамалш Делах къобал хир юй те, цӀена юй те, ихлас дуй те сан Ӏамал тӀехь. Цхьана а ширк хьакхаделли, ширк хьакхаделча йойуш ма ю хьайн. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Пайхамар боху, ахь ширк дахь, хьан Ӏамалш хьаькхна дӀайоккхур ю хьуна, хьо хиларе хир ву хьуна эшам хилчарах. ЦӀена дуй те сан Ӏибадат, оцунна сагатдан деза вай. Хьо оцунна ойла еш хуьлий, о дуьнен чохь ледарнаш леда дог ца доху. Нахана леда дог ца доху, бусалба вежаршна леда, кхаьрда дог ца доху. Воьлуш, самукъа дуьйлуш, вовшахкхаьчча меттехьа, дуьненан нуьш дуьйцуш, машинаш, бизнес, зударий бийцина, дӀасавала дог ца доху. ХӀунда аьлча хьуна ца хаьа хьо мел вехар ву, мел хан йоккхур ю ахь. Тахана кхана ду ца хаьа ахь дахар. Кечам бан хьожа хӀу а дина. Иштта лаьтташ ду шуна вай дин. Иман массо а цхьа боьсса ца лаьтта. Хьала дойр ду, охьа дер ду, взлёташ хир ю, паденеш хир ю, ког тасар бу, къа а хьарчор ду, хир долуш ду имнаш. Амма дукхо йолу хан ю хьан иза, Делах кхоьруш яха езаш ю, дукхо йолу хан. Дукхо йолу хан хьан гӀалат даьлча, тоба деш яха езаш ю. Дукхо йолу хана бусалба нахана, бусалба пайдехь волуш ву яха езаш ю вай. Оцунна и маьӀна шайн коьртачохь латта деза вай. Оцунна и хӀуманаш хьан коьртачохь дуй, хьо эхартан къахьега ло хьуна. Хьо бусалба нахана гӀо дала ло хьуна. Йисина Ӏаш цхьа зуда ялахь, бо бераш далахь. Цхьаьний ца гӀойтуш, цунна сагӀа дала ло хьо. Даьлча и делча хьуна АллахӀа сов, хьуна къематдийнахь хьалур ду аьлла сатесна ло хьо. Иштта шен гӀуллакхе хьажа йиш йоцу стаг валахь, цунна хьажа ваха ло хьо. Бусалба вешин гӀуллакхе хьажа ло хьо. Къанъелла цхьа зуда ялахь, цунна хӀума эцна валахь, цунна гӀуллакхе хьажа ваха ло хьо. Эхартахь долчух хьо тешаш валахь, цунна хьо сагатдеш валахь. Яккхалочу АллахӀа вай дахар эрна ма дохуьйтийла. Цхьа а хьайн динана, я дуьненна цхьа а ма пайдехь доцуш, иштта эрна дуьне даа а деана, цхьа а пайдехь доцуш, дӀадевллачарах ма хуьлуьйтийла вай яккхалочу АллахӀа. ХӀотта Ӏамал шена бен дуьнен чу дӀа а ма дохуьйтийла вай. Ша реза волуш, ша реза волуш бен вай, ша реза волуш дахар а лойла вайна, АллахӀ реза волуш далар а лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.